Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tami, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo silbi yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Ngeni pu, paganaman tala ring misteryo king ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Panaligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo karing apostoles, no? Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni, mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Pakaluluan mu kami. Maligayang San Jose. Pakaluluan, ay, patulunan ming panalangin mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak ing bie na at kamatayan ning pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu karing pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, at uldan ming kalamnan da at ayun kamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Kiel Adria Magno, a manuknangan Victoria Tarlac, at Miss Joan Bonifacio, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king June 23, 2024, a maganap king Parokya de Santa Monica, Santa Monica, Concepcion, Tarlac. Mister J Mirador, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Antoinette Patdu, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king July 13, 2024, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mister and Missus Harry Escoto, Missus Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Missus Virginia Luge, Mister and Missus Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Homer and Vilma Valencia, Remio Soto, Anito Atienza, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Edsel and Ana Liza Villapando, kambe ra reng karelang pamilya. Para king safe travel nang Michael Macalino, king quick recovery da ri Ryan Dimalanta at Mirna Lagman de Dios para king complete healing da ri Dan Concepcion at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Ruben Gordolan king kayang death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Dalisay, Tatang Mau, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Delfina, Hilarion, Mirna, Pedro, Jose, Ronald, Asuncion, Rafael, Marita, Andrelito Junior, Ofelia, Gorgonia, Agida, Maria, Cornelia, Juli, Isabel, Licia, Maximo, Pedro, Herminiano, Prudencia, Sergio, Benigno, Ines, Abraham, Cesar, Laureano, Delita, Nestor, Josefino, Sopronio, Prolina, Princess, Lucia, Eduardo, Joselito, Pedro Senior, Dolores, Michelle, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, kaniting kapulu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Paganaka king balang metung kekatamu, king sana lage tamu kalupa na ning Ginu, at ipasiag ing kekatamung katatalakaran anting tune Kristiano, king itamu anak na kata ning sala, e ta salasalikut karing kekatang kasalanan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. O Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding amanu e ro asukad ding angganan ning lugud para karing mibait king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu ke sanang lagpus karing limitasyun a pairal na niting yatu, ba keng malayang lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at akamtan mi sana ing tula ning kekang ligaya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan king bunga nang tanaman Adan, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nu ka karin?" Pekibat na, "Dimdam da kayu king mulahan, dapot tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang na ning Dios, "Ninu waring sinabing lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat na ning lalaki, "Ing babaing binye yung kayabe ku, ya ing minye king bunga na ning tanaman a kanaku at pengan ke." Kanita kitang na ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat na ning babai, "Lininglang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka. Karing sablang animal, ika mung bukud ing misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Ding anak na at ding anak mu milalaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu at tuktukan mu no man ding sakung da." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Manibat king kalalaman mamaus ku keka, O Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, ninu ing e miyatulan? Dapot ika, patawaran mu kami nung inya dapat da kang pamintuan. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pangaku na. Panayan ke ing Ginu maygit pa king pamanayan na ning bante king panyatang na ning abak. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Israel, manalig ka king Ginu, ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Liligtas ne ing Israel a balen na king sabla nang pamikasala. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Sasabian na ning kasulatan, "Uling maniwala ku, inya magsalita ku." Panwalan mi iti inyang magsalita kami. Balu mi king ing Dios a pepasubling mie king Ginung Jesus, ya naman ing pasubling mie kekaming kayabe na at midala kekatamung sabla king arapan na. Para king ikakayap yu iting sablang bage, ban ngeni dakal la ring tatanggap king kalam na ning Dios, lalu la namang dakal ding pasalamat at paligaya keya. King uli na niti, e kami miminalub. Agyamang miminaya ing katawan mi, parati ne mang mibabayu sikanan ing pilubluban mi. Uling iting ditak a sasagling kasakitan a daralanan mi, mamungang kaligayan alang kapupusan at alang kalupa. Inya makalawe kami karing bage a e mayayakit, at e karing bage mayayakit. Uling ding bage mayayakit, e la manatili. Dapot ding bage e mayayakit, manatili la kapilan man. Uling balu tamu king nung masira ne ing toldang tuknangan tamu keti king yatu, ing kekatamung katawan keti king yatu, atin tamung alang anggang tuknangan karin banua. Metung yang tuknangan a e na gewa ning tau, nune gewa ne ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang minuli ne i Jesus, pasibayu lang mitipun ding dakal a tau. Inya e ra manikwang mekapangan di Jesus ampon ding keyang alagad. Kabud iti abalitan da ring keyang kamag-anak minta la karin, bareng ilako. Uling sasabian da ring tau, masisira ya buntuk. Ngara naman ding eskriba a dinatang ibat Jerusalem, alipinan neng Beelzebul a pamuntuk da ring demonyu, ya ing babie keya king upayang palwal karing demonyu. Uli na niti, pepalapitan na lang Jesus ding tau at selitan na lang mapilan a talimhaga, ngana, Makananu neng palwalan Satanas i Satanas? Nung deng sasakupan na ning metung a kayarian milaban-laban la, e ya manatili ing kayarian a ita. Nung deng mitutubale e la mikakasundu, misalbag ya ing pamilyang ita. Makanyan mu naman nung magalsa ya i Satanas laban king sarili na at milaban-laban la ring sasakupan na, e magluat, datang ing keyang kawakasan. Alang malyaring makapanlub king bale na ning metung a taung masikan at saka ne samsaman ing keyang pibandian, subali mu nung igapus ne ing makibale. Kaybat kanita na palubus aluban at panakawanan ing bale a ita. pakatandanan yu. Malyari lang mipatawaran ding tau king sablang kasalanan at kalibakan da king Dios. Dapot ninuman ing maglibak king Banal a Espiritu, ala yang kapatawaran. Ing kasalanan a pakibatan na ning taung makanyan, alang kapupusan. Sinabi nang Jesus iti uling sasabian da ring mapilan, alipinan ne ning marok a espiritu. Kaybat na nita, dinatang ya i ima na at ding kapatad nang Jesus. Manaya la king lual ning bale at pepayaus de. Ketang pinandit a ita, makalukluk lang makapadurut kang Jesus ding dakal a tau at ating sinabi keya, "Atilu pu ding pengari yung babai ampon ding kapatad yu, at pakiduang da kayu." "Ninung ima ku at ninung kapatad ku?" nganang Jesus. Linawa ya king makapadurut keya at ngana, "Oyni ima ku at ding kapatad ku. Pablasang ing ninumang tutupad king kaburian na ning Dios, ya ing ima ku ampon kapatad ku." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Makaslag ne ing aldo, malulam ko pa lupa. Mayap a yabak pu. Ayan. Kapilan taya pu daramdaman ini? Lalu na nyang anak tamu. Kapilan ta pu daramdaman ing, "Aro, miadya na ka kanyan," ne pu. Kapilan me daramdaman itang, "Aro, mayari na ka balat kanyan," ngara. Kaya nung medyu maragul-dagul ing agawa mu, sasabian na, "Aro, magbalik na ka't salikut na ka king penibatan mu," ngara. Kapilan me daramdaman yan? Potang atin kang kasalanan, potang atin kang gewang e ustu, ne pu. "Ay, miadya ka," nga mung sumabi. Palage ku pu, ini, magumpisang anak tamu, gewa ta na yan. Potang alimbawa, atin kang abalbal. Malya pa naman itang abalbal mu. Nang sabian da keka reng kapatad mu, reng koya mu, "Ro, miadya na kang makanyan, salikut na ka," ngara keka, ne pu. Keni pu, nung ka-sensitive deng TV, ne pu, misan ketang dati kung parokya, deng mamialung a kayanakan, o tapaspas nyang stick, "Aro, mikagulis ne pung kinanyan ing kinanyan itang TV." "Ah, mayari na ka balat ka," nga mung kanyan. "Salikut na ka, mako na ka, at munta na ka king penibatan mu," ngara karela. Kaluguran kung kapatad, ining kekatamung pamanyalikut, uli na ning kasalanan, dalan tamu anggang tubwa tamu. Potang atin kang kasalanan, salasalikut ka, ne pu. Nung alimbawa, king arap mung bale, ketang banda keta, atin tindahan. Ane kabang-kaba ing kekang utang, ne pu. O neng potang lumual ka, dapat keni ka dumalan, nantang dumalan ken. Malaus dumurut ku king mabilug a bulaun, ne pu. Bang kanita, e ku mu dumalan keta. Bakit? O sasalikut ka e, ne pu. Makanyan mu naman pu. Kumusta pu ing kuryente yu? O, metung kayu sasabian, ne pu. Katas, nga tamu. Potang dintang ya pu ing manyingil kuryente, ala ka pang pamayad, di kasalanan me yan. Salasalikut ka naman, nang sabian mu. Sabian mu, nang, sabian mu, anak, ala ku, nga mu. Nya ing anak mu lumual ya. Pasabi na pung ima ku, ala yu. Kaluguran kung kapatad, salikut ka, potang atin kang atrasu. Nang nen yu pu ngeni, ninu reng salasalikut? Deng ating atrasu. Kaluguran kung kapatad, ini pu, akit taya king mumunang pamamasa. Anya panwalan ku pu, siguru bunga na naman nitang kasalanan a yamana tamu kang Eva ampo kang Adan, yapin ini, na potang mikasala ka, salasalikut ka. Keng mumunang pamamasa dimdam tamu, kitang na ning Dios, nukarin kayu, ngana. Obat pu sasalikut la? mikasala la e. E la memintu ketang inutus na ning Dios karela, nya pin sinalikut la. At king pamanyalikut da nga ita, kaluguran kung kapatad, bigla dang a-realize they were stripped of their dignity. Balamu milubas karela ing dignidad, milubas karela ing dangalan a binye na ning Dios karela. Anya sasalikut la. Ini pu ing kasalanan a yamana tamu. Nya pin, anggang ngeni, makanyan pa murin ing kekatang panugali. Na potang atin kang kasalanan, salikut ka. O nung merakap ka king kakasalikut mu, nang gawan mu? Kasalanan mu, pero merakap ka, salasalikut ka, ikit da ka, nang gawan mu? E wari pu ing tendency, manuldu ka. Ya kasi e, nga mu. Ya kasi e, nga mu. Ya naman pu ing kasalanan a yamana tamu ini. Nyang paksabian ne ning Dios i Adan, nang sinabi na, "O, bat gewa yu yan? Linabag kayu ketang inutus ku kekayu," ngana. Menuldu i Adan, "Itang babaing binye mung kayabe ku," ngana, "pepakanan na ku ketang prutas." Kaybat pigsabian ne i Eva, nang sinabi nang Eva, "Itang ubingan," ngana. Manuldu ya pa. Nung makapanuldu ya ing ubingan, oneng ala ya pu kasing gamat ing ubingan, ne? E makapanuldu, anya ala neng atuldu. O yan pu ing kasalanan a yamana tamu kang Eva at kang Adan. Pero ating bayung Adan, yapin naman ing kekatamung ebanghelyu ngeni. Na ya, lantaran pepakit ya. Ala yang sasalikut, ala yang katakutan, ala yang panginlagan, uling balu na ing gagawan na yapin ing gustu. Dahil balu na ing gagawan na, ya ing dapat at ini ing pagawa nang misyun kaya ning Apung Ginu. Pilit deng buring isalikut, ne pu. Nanung ing dimdam ta keng ebanghelyu, deng kanung kamag-anak na minta la karin bareng ilako. Salikut de. Uling sasabian da ring tau, masisira ya buntuk, trying to put him down. Makanyan mu naman ding sasabian da ring eskriba, alipinan ne kanu ning demonyu. Ketang panaun a ita, nung alipinan na ka ning demonyu, dapat idayu da ka, isalikut da ka, ne pu. Pero, e re asalikut. Uling balu ra ing sasabian na tutu. Balu ra ing sasabian na yapin ing dapat a balu da. At nanu pang sinabi ra, alipinan ne ning marok a espiritu yang pekamaragul diling kasalanan, ngana ning Ginu. At ini alang kapatawaran at manatili ing kasalanan a iti. Bakit? Kasi what dwells in Jesus is the Holy Spirit. Ing manatili kaya yapin ing Banal a Espiritu. Anya pin, lawen me kening ebanghelyu bandang tauli, nganang sinabi, alang makapanlub king taung masikan, ngana, unless igapus ne na ala yang akarapat. Kasi pu e mu ne man gawan ing kasalanan keng masala, e wari? E mu ne man gawan ing kasalanan harap-harapan. Tatalnan ne ing cellphone na binili ne keng lamesa kabang mamangan kayu, o neng buri me. King makayarap ya, kuanan mya. Kuanan mya. Ali me, ne? E me kuanan, uling, siyempre, makayarap ya. Nya pansinan ye mu rin pu itang mumunang pamamasa. Kabang tutuksuan na la ning ubingan i Eva ampo i Adan, ay kasigla na, karakal na sasabian, present na present ya. Pero anyang atsu ne ing Apung Ginu, atsu pa? Ala ne. Ala ne. Because in the presence of God, de pu, ing kasalanan malupig, masambut, masaul, ne? But in the absence of God, sin abounds. Dakal ing kasalanan, potang alayu ing Apung Ginu, potang makasalikut ka. Nya pin matapang ya ining ubingan, potang alayu ing kalaban na, potang alayu ing Apung Ginu. Pero potang atsu ne, magtameme ya. Ala ya pung pamiyaliwayan, pidpid, bubusina ku pu ne, ala yang pamiyaliwayan kareng takusa. Nanu ing takusa? Takot sa asawa. Potang ala ing asawa na, ne yabang. Inum yang inum. Sige, sige, agyu ke yan, nga mu. Aku ing boss keta kekami, ngana, akakit ye ne, ngana. Ngeni pala ini, yapin ing pamipi na. Pero akakit ye ini, kasikanan ini. Ala, ala, sinabi ya na, kayabang potang inuman. Kaybat sabian na ning metung nang kumpare, "Pare, nya mu masigla ka kanyan, ala i kumari ku e," ngana. Pero dintang ya i kumari na, ay, Diyos ko, metameme ya, dagul na katawan, minlati ya, ne pu. Makanyan ya mu wari ing kasalanan. Potang layu ing Ginu, ay mas dagul ing kasalanan. Pero i San Pablo nganang sinabi, nung nukarin maragul ing kasalanan, at atyu ing Apung Ginu, mas migit ing grasya na at degulan na ning grasya na ning Apung Ginu. Anya pin ngana, where sin abounds, grace abounds all the more. Uling mas migit ya ing Apung Ginu keng kasalanan, mas migit ing sala kesa keng karalumduman. Anya pin itamu sana, makiwangis tamu king Apung Ginu. Ing Ginu agyu nang arapan, agyang ninu pa ya, agyang nukarin pa agyu nang lage ning Apung Ginu, uling ala yang sasalikut, uling balu na gagawa na ing dapat, ing ustu, ing tune malayang tau, yapin pu ini. Tang ala kang sasalikut, ala ka pung kakatakutan, ala kang pipilinan a arapan, agyu mung arapan, agyang ninu pa, agyang nukarin pa. Malaya ya ing tau ngayan uling atyu ya keng Apung Ginu. Nya ngana ning Ginu kening ebanghelyu, nyang pantunan de ri ima na ampo reng kapatad na, "Ninu i ima ku? Ninu ing kapatad ku?" ngana. Buri nang sabian, e na naman buri sabian, "Ala ing kwenta i ima ku, ala lang kwenta reng kapatad ku, aliwa ren," ali. Nune, lulwalas ne ing familia na. E mu pisasabian daya, not only blood relations, nune, nung ninu retang makiramdam king amanu ku at tutuparan da iti. Manatili la kanaku, at yaku karela, mabibie la king sala, at ala lang pitatakutan arapan ninuman nukarin man. Mengari mu pu king dalit a pakibat, atatandanan ye pa, ngana, king Ginu ing lugud alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Atin tang kamalayan king dakal pa ing dewakan kekatamu king kekatang yatu. Uling alupig na nang Jesus ing dewakan kapamilatan ning keyang kamatayan at pamanyubling mebie, aduan ta king Dios ing sana magtagumpe ing kayapan. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Bang ing Santa Iglesia maging metung yang balayan a makatagulaling king pamanatad kapatawaran karing anggang galame na, at maging metung a tanda at tubud ning pamikakasundu king mabilug a yatu, kambe ring sabla nang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang iglesia a sasalpantaya kang Kristo, awaksi ra ing karelang pamisagsagan, at maging metung mu ing Ginu a migdalang kapatawaran at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Bang ding bansa, gulutan deng alang katuturan a pamiligligan, mika maygit pang mangasikan a sandata ning gera, bang mibiasa lang mibie-bie mikakasundu, at ipagkalub karing sabla ing pante-pante karapatan karing pibandian ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Bang ding makalukmuk na king pamikasala, tagkilan la ning Espiritu ning Ginu, bang sumisi la't magbayu asal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Bang ding kekatang pamilya, e la mikasagsagan, nune bagkus manakit lang masolung pamisan metung king pamangalang, pamamatawad at matampang lugud king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding kekatang komunidad, tanggapan dong pasibayu ring migkamali, paglalu ra ring maina at ding biktima ning keyalang katuliran, at patutula king pakalulu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Tanggapan no sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at ilu ne sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing salitang kapagnasan. O Ibpang mayupayang tutu, pasalamat kami king dalise at alang dungis ning pamikasalang Kristo, kaluguran na la ring palpikasala, ring sangkan ning keyang pamagdusa at kamatayan. Ikami naman sana a mikatmuan king lugud at lunus karing kapara ming tau, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, balikdan mung mitmung lugud ing kekaming kasuyuan, tanggapan mu reng ain a daralan mi at saupan mu keng sumulung king lugud Kristiano. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan, at inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi ing mayupaya mung dapat. Uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras kami king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, o nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad at ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu nilupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ing makapaldan mung lugud, ibalik na ke sanang ibat king pamikasala at papanatilian king dalan painturu keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makuyad pung kapabaluan. King daratang a June 30, pagmasusyan taya pu ing kapiestan nang San Antonio ning Padua. Uli niti, mika-Triduum Mass tamu pu magumpisa bukas June 10 anggang June 12, balang alas 7 ning abak. At itang aldo kapiestan ing kekatamu pung misa, alas 4 ne pu ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Ing buri na pu sabian, ining daratang a parminggu kanyan, aldo-aldo pu ing misa, alas 7 ne ning abak, liban mu ketang kapiesta nang Apung Antu, alas 4 ne pu ning gatpanapun uling ating limbun. Sana pu anting metung a parokya, abayan tala pu ring kaparokya tamu king pastulan nang San Anton, king kapiestan da. Ne pu. Opu. Ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, e sasalikut king Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Good morning pu.